nøngmaq vshvtrà. Vlíng yùr pè nø lúnlv́m lùng svng wa dvda mò nø Kristu rvcv́ngcè pè mèpvng zv̀n padø. Deni Kristu rvcv́ngcè mvme nø lúnlv́m lùng svng wa vlǿmshì sórí noqshì vsvng v̄le. Vlíng yùr pè nø vzv̀ng kaq vhǿmlv́m dvshà mvhøt rì svng màdvdvmshaq dìlv́m lòngcè wa dvda mò padø. Kristu rvcv́ngcè rì gø dvshà mvhøtlv́m vhǿmshì ra dvgvp kadø tø̄nshìlv́m lòng màdvdvmshaq pvlacè tvrà cv̀n vsvng v̄le. Pvlacè tvrà di we vsvng nø dvshà nìgø gønshaq zíshì høq tø̄nshì rà we vshvt ràe. Kristu rvcv́ngcè nø gønpaq lúnlv́m vlǿmshì mvdv̀m nø gønpaq zida pè angkàng pè svng té vlǿmshì we vsvng í ràe. Lúnlv́m dvpvt wa noqshì we í nìnø svre dvké we dvshà mvhøt lùng chv̄n vnv́n bung lung kvt Yuldv̀ng wa nøt tìnv̄me. Lúnlv́m rvt wa noqshì nìnø, la mvlún kvt nø nøt tìnlv́m wa íe. Wekvt té tǿng vtv̄ng we kv́mnøt nø, gønpaq zida pè svng vlǿmshì nø ang svng wa noqshìe. Lúnlv́m gønpaq svng wa vlǿmshì nø noqshì gǿ nø kadø í we chàng sháshìe. Gønpaq zida pè svng shóngshì gǿ nø ang dvkv́mkà cv̀n longe. Gønpaq lúnlv́m wa noqshì gǿ nø ang dvkv́mkà rì svng cv́n mvdøng long. Yohan 14 tut 2 ciq, 21 ciq kèní 22 ciq høq. Kristu rvcv́ngcèrì nø gønpaq zida pè svng shóngshì ràe. Wedø cv̀n kvt nø gvray yv́ng tuq lún nø a ngí necì gø shøqa dae. Kristu rvcv́ngcè pè dilv́m hí nònggùn mvvl wa dø nøngmaq gø gvray nøt cv́n mvyǿì nìgø cv́n jòrlv́m nònggùn mvvl. Vdè vléshì we døngjá vli rvt vzv̀ng kaq svng shvnv́ng mvngutshì, vzv̀ng kaq svng shvnv́ngshì jòrlv́m dvpvt, vdè vléshì we shvngbe vkàngpè svng tvleshì ràe. Tø̄nshì rà we dvshàlv́m vhǿ mò lùng. Vlíng yùr pè nvng Kristu rvcv́ngcè pèní nø kàshǿn mv̀nshì sórí dí mv̀nshì dvgvp vdv́m rvyang múng tiqkwè døm svng tuqá mì. Angní lvngà nø màvyáshì rvt vní pèpè tiqkwè døm taq vjáá mì we svng shø̀ngrv̄n yv̀ngpè Yohan bv̀nyaní yà ngòe. Wedøm bø̀ng nø nøttìn tiqkwè døm lá nòe. Angní nø tiqkwè døm taq gúngkøp vlup mv̄nshì nø pvlongshì we svng yà ngòe. Kristu rvcv́ngcè pè ang nø døngjá vli ríò rvt tété vlup nø ang kvtkvt mvyv́ngshìvm. Vlíng yùl pè, vgá lv́mboq pè, akvt nà kayv́ng èv̄le ma. Kristu rvcv́ngcè pè, ngàí mvsháng bǿngà, wekvt vlíng yùl pè shø̀mná rí nø. Nàí èshø̀ nò we vpǿ vtv̀ng ìshøt ìgv̀n rì nø yalòng í ma. Dí pv́ngshì yv́ng ni yadø í we nøt dvshàlv́m vhǿmshì we nø vzv̀ng kaq té yamvdv̀m vhǿmlv́m í we mví ma. Ngà yayv́ng kèní la lutshø̀ngvmnøng gø. Nàí èshø̀ nò we shvlá vtv̀ng múng svng nø ngà mvdøng nàwa èdìvm. Wa shø̀n nø ang chø̀mlap svng poshì nø Vtvng kèní dvzaqshì kvt, tiqkwè døm kèní lutshìá mì. Wemèpvng Kristu rvcv́ngcè pèí nø, vlíng yùr pè svng rá mvyv̀ng bǿà. Kristu rvcv́ngcè pè nø, ang tiq gǿ wa nøttìn tiqkwè døm taq, batni battv́ng pvlongshìe. Kristu rvcv́ngcè pè nø lutshìvm nìgø, Vtv́nglv́m nø màdvda mò, vzv̀ng kaq dí mv̀nshìlv́m wa dvda mòe. Ang nø lutshì lún nø vnvp bǿngkà yv́ng tuqlv́m rvt gvzá dvkv́ngshì nìgø lutshì mvlú nò, té dvzaqshì, té mvjùr nø Vní mv̀nshì weí vløp mv̀nshìe. Vlǿmlv́m mv-v̀lá mì. Vsvng tiq gǿ vnga mvtnì we. Kristu rvcv́ngcè pè nø vlǿmlv́m mv-vl nø shìlv́m wa íá mì dvgvp vsvng tiq gǿ ngv̄m wàvtnì we svng yøpnv́ng yàng pè í yà ngòe. Vsvng wegǿ bø̀ng nø dvbvngshú pè íe. Wepè nø ang shvnvng tvp dìatnì nø yayv́ng shìlv́m èwáshì sórí pà èwàò ma a lòe. Kristu rvcv́ngcè pè dvbù shv̀ngkà svra pèí ya tvrà èdiv̄m wekvt bv́ngkà mvchím yv́ng ètuqv̄m kvt kàngé daq lòng kèní lutlv́m tvrà shèngøt dae wa rvtnø døng we íe. Inìgø vzv́l pv́ng shø̀ng weó chàng vjáng-v̄ma ngà lamboq pè nø cǿshì nø vtv́ngá mì. Dvbvngshú pè yúldv̀ngwa léshì lúnlv́m rvt tiqkwè dø̄m taq lóng vl lòng svng màshupshìshaq tiqkwè dø̄m svng lèna já dá rì nàwur èzúshì lòng a lò nø Kristu rvcv́ngcè pè svng cø̀ bǿà. Shvgùn zèwà 34 tut 18 ciq kèní 19 ciq høq wekvt ang nø vdàmpa svng tuqá mì we gvzà mvjòr bǿì. Angí dvbvngshú pè svng vmv́nglv́m wamà kèní bv́ngkà mvchím svng di we tvrà yahwáng pawá màdvcøp màdvcø̄ nò ma wa rø tnòe. Dvbvngshú pè tvrà yahwáng taq ò tiqkwè dø̄m svng dvcønlv́m rvt cárvmàng kèní mvmepv̀n mvmedang dvzaqshì nìgø dvcønlv́m gvzà rvzaqe. Hebru 1 tut 1 ciq. Inìgø vkvt nø vkàngpè ang lv̀ngzv̄ng cèrìí léshì shvla høq lóng pvlūshaq íe. Lóng werì nø gvzà ngv̀ng we íe. Iwe shø̄ zaq daq kvt tiqkwè tìte long nø lóngrì mvyv́ngshì dø lím bǿò rvt vsvng mvme nø màvyáshìshaq dike tiqkwè dø̄m vdòng svng wa vjā we íe. Nøngmaq cv̄nshìlv́m Kristu rvcv́ngcè pè nvng vlíng yùr pè vdv́m rvyang múng taq di padø nøngmaq gø múnggàng rvgaq yalòng taq di rì íshàe. Angní màvyáshì rvt tiqkwè dø̄m taq vjā padø nøngmaq gø vjáá mìe. Nøt tìn tiqkwè dø̄m nø nøt dvshàlv́m nǿmtuq rì svng wae. Mvrà nø nøt dvshàlv́m pv̀n íe. Mvrà wàò nø dvbù vsvng mv-vl. Rvgaq yalòng nø mvràí dv̀nzø̀ng we rvgaq íe. Nvmbat 1, shvla we sháò nìgø mvwàò we mvrà. Yaku 4 tut 17 ciq. Nvmbat 2, neí yà ngò we nvng nøtní dvda mò we mvrà. Mati 5 tut 28 ciq. Nvmbat 3, màpǿpǿ vm we gø mvrà íe. 1 Korintu 11 tut 27 ciq. 4, map we gø mvrà íe. Yaku 1 tut 15 ciq. 5, dvtiqshì nø mvkv́m we gø mvrà íe. Yohan 11 tut 23 ciq. Nvmbat 6, dvgǿshì rà we sháò mvdv̀m màdvgǿshì we gø mvrà íe. Luka 12 tut 47 ciq. Kristu rvcv́ngcè pè nø tiqkwè dø̄m vdòng svng vløp weí mvyv́ngshìá mì padø deni Kristu rvcv́ngcèrì dønglong tvrà kèní vtv̄llv̄m lòng nø mvnoqshì we tiq gǿ mvdv̀m yv́ng mvtv̀mlv́m v̄le. Wervt mvrà vdòng svng màjálv́m rvt v́m aq we taq gø, wàò we taq gø, vjàng laqyà taq gø vyáshì ràe. 1 Timoti 4 tut 16 ciq. Vsvngí màshvmàn rà dø gø vyáshì ràe. Mati 2 tut 15 ciq. Vjú màrøt màvllv́m nayáshì. Màko 13 tut 33 ciq. Shànshér kàru mvme yv́ng mvme ciq taq nøngmaq vyáshìlv́m shvngøtshaq íe. Inìgø vdè mènayáshì nìnø vjā ràe. Kayv́ng vl we mvshángshø̀nge wa padø mvrà vdòng svng nàjāvm rvtø̀ taq vdè rip rà pà í we kagǿ gø mvsháshì. Wedø í rvt mènàja dvgvp kèní pv́n dvshatshì nø vyáshì ràe. Vtv́ngá mì we vlíng yùr pè nø lúnlv́m ìshøt ìgv̀n rì svng wa vlúmshì sórí cv̀n rvt nø dvshàlv́m vhǿ mò kvt nø tø̄nshì mvjòr nø vtv́ngá mì. Ang vtv́ngá mì pà dø deni Kristu rvcv́ng cèrì mvme nø wepè dø lúnlv́m lùng svng wa vlúmshì nø noqshì rvt dvshá yv̀ng tø̄n mvzán lú ngò kvt lángshì yv̀m rì nø vlíng yùr pè lv̀mboq íe. Vlíng yùr pè nø Kristu rvcv́ng cè pè svng wa dvjaqò nø dike. Kristu rvcv́ng cè pè vjáá mì kvt ang nø vjáá mì nø nøt høp sórí vtv́ngá mì pà dø svra tiq pè pè svng wa cv̀n nø noqshì rì nø svra pè tìnnvm kvt ang gø tìnnvm nø vtv́ngv̄me. Tiqtut cv́n dá ngí vtv́ng rì shvngbe nø vlíng yùr pè rvmnvng wa íe. Vsvng mvme nø dí pv́ngshì dá ngí vmv́nglv́m wamà svng vtv́ngá mì. Kristu rvcv́ng cè pèí nø vtv́nglv́m màdvda mò vzv̀ng kaq dìlv́m wa dvda mò pà dø Kristu rvcv́ng cè tiq gǿ nø mvrà wa bǿò dvgvp vchángshì nø vzv̀ng kaq dí mvyǿe. Kayv́ng gø nàdvpshì nø nàjàm nìnø weyv́ng kèní kūngshì ràe, dí mv̄nshì ràe. Dvbvngshú pè dang nøngmaq cv̄nshìlv́m. Kristu rvcv́ng cè pè nøt vlǿmrà mvvlá mì lang taq dvbvngshú pè tuq ráì pà dø vsvng shvngbe vlǿmrà màdáshaq shì dvgvp Vkàngpè Yesu Kristu tuq daqì. Wervt dvbvngshú pè nø vkàngpè svng shvbónge. Kadø íe wani vsvng nø gvray kaq la vsvng tiq gǿ gø mvvl. Shvgùn zaywa 14 tut 2 ciq kèní 3 ciq høq Roma 3 tut 11 ciq. Kristu rvcv́ng cèí mvrà wà bǿò kvt vkàngpè nø mvrà wàò gǿ svng tvp di nø nàí pà èwàò ma wa røtne. Nøngmaq gø mvmashì dø vchángshì ràe. Wekvt vkàngpèí mvrà chutna ràe. Nv̀mpv́ng nv̀nglvt 3 tut 9 ciq, Yohan 1 tut 2 ciq. Yul dv̀ngwa hí vzv́rshìlv́m lóng pvlūshaq rì nø akvt nøngmaq dvpvt gvray mungkà svng shvbónge. Gvray mungkà nø vtvng kèní ngv̀ng we lóngdø̀ng íe. Mvràí límkéò we mungkàng yalòng taq shànshan shesher wáshì lún we nø gvray mungkà svng pán vshvt dvda mò nø cv̀n yv́ng kèní wa íe. Shvgùn zaywa 119 tut 9 ciq. Gvray mungkà svng dvdvm vshvt vsvng shvngbe nø vjálv́m mvvl mvràí zø̀ng we mungkàng taq mvrà vdòng svng mvgòng dø dí lúnlv́m nø gvray mungkà svng pán vshvt nø cv̀n yv́ng kèní íe. Pvlacè tvrà cv̀nlv́m rvt gvray mungkà nø nøngmaq hí dvpvt svmi gwìn nvng gálòng íe. Shvgùn zaywa 119 tut 105 ciq. Wervt gvray mungkà lóngdø̀ng mvdv̀m vzv́rshì nø di vsvng nø mvrà tiqkwè dø̀m taq màja màzøn dø vyáshì nø vlev̄me. Tvcønlv́m rvt rvzaqe wae nøngmaq cv̄nshìlv́m nø rvgaq tø̀mò mvrà shvnglv́m rvt darì bàn kèní gvrayí mvme dang wàò nø dvzaqshì yà ngì. Hebru 1 tut 1 ciq. Dvrá vtúng rì kàdvtut we, shø̀ngrv̄n dvtáò we, tvnv̀m dvzø̀ rò we, wamà wá rò we, yadø dvzaqshì nìgø mvrà shvnglv́m rvzaqe. Lv̀ngdø̀m nø angcè pè taqkèní mvrà shvnglv́m tiqdang wà daqà. Tvrà wedang nø mvchím we nvng døng we íe. Yohan 14 tut 6 ciq. Vkàngpè ang lvngzvng rìí lúng pvlūòe. Lúngrì nø dvbù shv̀ngkà nvng gvray mungkà í nø vkàngpè Kàdvtutshú dvzv́rrìí dvsha ngò nø mvràí dv̀nzø̀ng we rvgaq yalòng taq gvray mòngkà lóngdø̀ngrì shvrúngshaq pvlūshaq íá mì. Wedø í rvt vsvng pv̀n í dv́ngte nø Kristu rvcv́ngcè wáshì nø pvlàcè tvrà dí shvláá mì. Shø̄ zaq daq kvt lúngrì nø mvyv́ngshì dø límké lú ngòe wae. Shø̄ nø rvgaq tø̀m pø̄shì pø̄mè rì íe. Ìshøt ìgv̀n luq lung kvt vsvng rìí nø welòng svng wa dvda mò nø gv̀msùng gv̀msùng dvpø̀ dvpø̀ wa nø dvchǿng shø̀n weí gvray mòngkà svng màdvda mò mvrà vdòng svng vjálv́m yùre. Rvgaq dvpø̀ luq lung kvt mvrà gø luq lung we svng vshat ràe. Dvpø̀ kayv́ng vl nìnø nøt mvcø̀n gø weyv́ng v̄le wae. Mati 6 tut 19 ciq kèní 21 ciq høq gv̀msùng svng map we nøt nø mvgvm màshvla we angpv̀npv̀n angké dvbóng íe wae. 1 Timoti 6 tut 10 ciq wervt gv̀msùng vshé svng laq mvmaq mì.